Ang laki. Matulog lang. Mahina pa rin. Bakit ko na rin? Baka masakit yun! Ito ba? Palit. Palit yan. Mas maganda yung bote. Yan. Yan. Kasi. Eh, mas malambot to eh. Ha? Malutong na yan eh. Okay. Ilan na ba? Anim? Nain na. Anim. Okay. Ito. Naaliw nyo lang yung dalawa. Lugi ka sa bote. Yan. Ay, nain na. Last na to. Walo pa lang! Ano wala? Ay, puta, madaya. Madaya to. Actually, hanggang 100 to eh. Madaya. Last na to ha. Oy! Last na! Nain na to eh. Nain na ba? Suyo mo eh. Nain na to. Ilan na ba? Isa lang. Okay, dito lang. Last na to ha.